Environment Canada has updated a severe weather bulletin for Northern Ontario at 8:52 a.m. Eastern Standard Time, Thursday, January 8th, 2015. A snow squall watch is continued for North Bay, Powassan, Mattawa. A snow squall watch is changed to a snow squall warning for West, Nipissing, French River. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for Southern Ontario at 8:36 a.m. Eastern Standard Time, Thursday, January 8th, 2015. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour nord de l'Ontario à 8h52, heure normale de l'Est, le jeudi 8 janvier 2015. Une veille de bourrasque de neige est maintenue pour North Bay, Powassan, Mattawa. Une veille de bourrasque de neige est remplacée par un avertissement de bourrasque de neige pour Nipissing West, French River. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour sud de l'Ontario à 8h36, heure normale de l'Est, le jeudi 8 janvier 2015.